Diyos maray na hapon, maluhod po para sa orasyo emperata. Sa ngarang kanama, pati nan aki, pati kang Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong nilalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtuo mo kan sa mong mga pangaipodigdi sa daga, asin hulikan sa imong kadonongan, na nagaantabay kan lakaw, kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na parataman kan sa imong nilalang, day imi nasabotan asin nautoban sa imong kabuutan na atamanon an kinakban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo, asin ngunya na mamatay an mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinakban. Huli ka ini, naglalawig yung tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtukang bulkana, sinibapang mga natural na kalamidad, dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrogaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging maresponsableng para ataman kan sa imong nilalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, San Judas Tadeo, sa ngarang kanama, batinan aki, bating kang Espiritu Santo. Amen. Matukaw muna po. Isabay man yato sa misang ini ang mga minasunod na intensyones, mga pasasalamat kahagadan ni Renz Kangyens Construction for passing the PNLE 2024 by Alvin Acosta and family, ni Mr. and Mrs. De Leon and family, ni Engineer Cesar Chua Jr. for passing the board exam by Fe Avergonzado, ni Peter Anthony R. Cepriano, ni Maria Bersabe and family, for Joyce Balkin for passing the nursing board exam by Balkin family, in honor of St. Jude Tadeus by Eira Cordial, for work regularization by Iron Cordial and family, for passing the PNLE 2024 by J.K. Miliano, for passing the PNLE 2024 by Ira Cordial and family, kahagadan man kang Yusan family, ni Anthony Belair and family, for passing the nursing board exam by Riza Miaika Elontok, for Charlotte Monique Capua for passing the PNLE by Maylene M. Capua, ni Cel Santillan, ni Sang Ong family, ni Anisha Arcilia. Espesyal na intention for successful CPA licensure examination of Christine Carla Yi by family and friends, for Sandra Lawrence because to pass the September 24 bar examination, for past recovery of Jacqueline D. Armilio, for fast healing and recovery of Leo Valdez by Myla Valdez, to pass the 2024 CPA board licensure exam by Christopher. Asin man sa mga minasunod na kalag ni Ronel kahagadan kan familia, for the death anniversary of Benny by Sunshine Imperial and family, All Souls by Jenaline Bilando, All Souls by Lulit Meneses, Rogelio Jr. by Risa Dihito, Philip Dennis and Romulo by Christine, Virgines Maximino Charlie III, Jesus Beatriz and All Souls by Siwan, All Souls in Purgatory by Anthony Belair and family, Maricel Salvacion by Asaytuno family, All Souls by Cel Santillan, Jose Glenn and Jen by Bibar family, asin man sa kabus ng kalag sa purgatorio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Son
Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran kanama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Enot na Domingo, kan panahon nin Adviento. Ini an minapuon kibagong taon sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan. Kaya ngunyan niya to pinagsaselebrar ang New Year. Happy New Year po sa Indo. Sa Domingo man na ini, pinagsaselebrar niya to ang World Day of People with Disabilities. Siring man ang National AIDS or HIV Sunday. Bitbinunta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, kang aning magkanigo kitang magselebrar kay ining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuli, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuling sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, as indarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, maheraka. Kristo, maheraka. Kagurangan, maheraka. Kagurangan, maheraka. Mamigbi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan sa imong mga parasunod ining pagmaot, tanganing mantang nagsasabat sa imong Kristong madatong, sa paagi kan mga matanos na gibo, kaming mga kaibahan sa tuo niya, magin maninigong mag-ako kan langit noon nakahadean. Uli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po para sa liturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, sinasabi sa to na mauutob ang panuga nin kagurangnan, asin kita gabos magiging saksi kaiyan. Mga panuga na arog sa sanga na dai mababari sa God paman. Kaya an agyat dai man lukod niya to ipasipara. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Nagtaram an kagurangnan, maaabot an panahon na uutubon ko an panuga na ginibo ko sa mga taga-Israel asin mga taga-Huda. Sa panahon na iyan, pipiliun ko bilang hade ang sarong matanos na kapag arakian ni David. Gigibuhon kan hade ang tama sa kamatanos sa bilog na daga. Sa mga aldaw man na iyan, ililigtas ang Huda saka mamumuhay na matiwasay ang Jerusalem. Ang syudad aapodon, ang kagurangnan sa mong kaligtasan. Ang tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Kagurangnan, tukdoan sa ko ang sa imong mga dalan. Tukdoan sa ko ang sa imong mga agihan. Tukdoan mo akong maglakaw sa katotoohan. Huli ta ika ang Diyos nin sa kong kaligtasan. Bilog na aldaw, ika sa kong linalauman. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Marahay sa kamatanos ang kagurangnan, kaya ang mga lagalag tinutukdoan niya kandalan na dapat lakawan.
An mapakumbaba, dinadaran niya sa tamang agihan, asin pinapasabot kan sa iyang kabutan. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Pagkamuot asin kaimbodan an kabos niyang dalan, para sa mga nag-uutob kan sa iyang tipan sa kakabutan. Mga katuod nin kagurangnan, an mga may pagkatakot sa iya, an sa iyang tipan ipinapahayag niya sa inda. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Sinasabi sa to sa babasahon na padagos kitang magminoroot-mootan siring kan pagkamuot kan Diyos sa satuya. Magdagdag man lugod ang pagkamuot niya to sa tong kapwa, tanganingan sa tong bilog na pagkabuhay, makaayon sa satong Ama sa langit. Ani kaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga Tesalonika. Mga tugang, gibuon lugod din kagurangnan na magdagdag sa kamagsupayan sa indong pagkaminarootan, asinan sa indong pagkamuot sa gabos na tao, siring kan sa mong dakulang pagkamuot sa indo. Sa paaging ini, papasarigon niya ang sa indong mga puso, na mayo nin kaninan sa kalinigan sa atubang kan sa tong Diyos, asinama. Pagbalikan sa tong kagurangnan na si Jesus, kaiban gabos niyang banal. Amen. Sa katapusan, mga tugang, nakikimahera kami sa indo, asin sinasadulmi kamo sa ngaran ni Jesus na kagurangnan, na mamuhay kamo nin urog pakan pamumuhay nindo ngunyan, pamumuhay na susog sa nanoda nindo sa mo. Nganing mapaugma nindo ang Diyos. Aram na nindo ang mga katukdoan ni Naomi sa indo, huli kay Jesus na kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, magkakaigwanin mga tanda sa aldaw, sa bulan, asin sa mga bituon, sa daga. Mabawa ranin paglaom ang mga nasyon dahil sa kusog kang hagubuhog, kan dagat, sa kadarakulang alon. Madidismayo ang mga tao sa takot sa paghurup-hurup kung anoan maabot sa bilog na kinaban. Ulitaan mga kapangyarihan sa kalangitan matatanyog. Dangan mahihiling nindan aki nin tao na maabot sa sarong panganuron na may kapangyarihan asin dakulang kamurawayan. Kunan mga bagay na ini magpuunang mangyari, tumindog dangan tumangad kamo. Ulita madali na ang sa indong kaligtasan. Mag-ingat kamo tatibaad malugom kamo sa karakanan, irinuman sa kakahaditan kan buhay na ini. Asin biglang umabot sa inonal daw na iyan, siring sa sarong siod. Ulita maabot iyan sa gabos na tao sa bilog na kinaban. Kaya magbuka kamo sa gabos na oras. Danay kamong mamibi na magkaigwa kamo ning kusog, tanganing makaligtas kamo sa gabos na mangyayaring iyan. Tangan, makaatubang kamo sa aki nin tawo. Mga tugang kong namumutan, ang marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Good afternoon po, Father. Ngunyan enot na Domingo, kan Adviento, sabi ko po kasubak ko, iyo ini an New Year, sosog sa kalendaryo, liturhiko,
kan sa tuyang simbahan. Kaya igrita daw girarayan sa tuyang kataid na Happy New Year. Yan. Panibagong oportunidad, panibagong tsansa para sa to, panibagong taon na itinataokan sa tuyang kagurangnan, tanganing po may sa buhay niya to an sa tuyang pagtubot. Ang tataramon pong Adviento, hali ini sa tataramon na Latin na Adventus, na ibig sabihon pagdatong o pag-abot, coming. Dahil ta si Kristo, igwang duwang klaseng pag-abot, ang selebrasyon po kan Advent, nababanga po sa duwang parte. Ang enot na parte kayan, minapuon mo niya na Domingo, first Sunday of Advent, and that will last up until December 16. If you notice, sa satuya pong mga babasahon, ang tutok, manunungod kan pag-abot ni Kristong ikadua. Itong pinag-aapod niya itong parusiya. That's why, in our gospel for today, we were given these scatological descriptions of what will happen in the end of time. Mga makangingirhat na pangyayari. But at the end of the narrative, you will notice, sinabi po digdi, dangan mahihiling nindaan aki nintawo na maabot sa sarong panganuron na may kapangyarihan asin dakulang kamurawayan. So that means we speak about the second coming of Christ. He will come as a judge. Ang second part kaining Advent season, mapuon po sa December 17 hanggang December 24. Ang focus kang liturgy, lalo-lalo na kang mga readings, manunugod sa pag-andam tana, sa pagdatong o pag-abot kan sa tuyang kagurangnan bilang paratubos. Iyan ang pinagseselebrar tapag Pasko. Iyan ang sa tuyang pinag-aandaman sa mga panahon na ininin Adviento from December 17 to December 24. So dahil taigwa pong maabotan sa tong kagurangnan, kay puhan tanin, preparasyon. Di ba? Pag may maabot kan bisita, naglilinig kan harong, ano pang tigigiribot, nagluluto, niniyahanda, yan. Pinaghahandaan, pinag-aandaman. So kaipuhan tang magpreparar, tanganing kita magkanigo na mag-ako kan sa iyang presensya, asindarang kaligtasan, kan sa tuya pong kagurangnan. Kaya susog sa Ebanghelyo, ang kaipuhan tang disposisyon, iyo po ang pagbantay, pag-andam, asin paghalap. Joyful and vigilant waiting. Maugmang paghalat sa pagdatong kan sa tuyang kagurangnan. Anong mga Advent preparations and dispositions ang kaipuhan na gibuhon kan tao? Makukuata po iyan mismo sa tataramo na Advent, sa word na Advent. Hilingon ta po ang acronym kaining word na Advent. Makukuata sa word na Advent ang nagkapirang letra A, D, V, E, N, T. Ang first letter is A, which stands for alertness. Maagi si Kristo. Madatong si Kristo. Sana daita mapalampasan sa iyang pag-agi, asin pagdatong sa satuyang buhay ngunya na Pasko by not being alert. And speaking about alertness, igwang duwang importanteng posture that we should adopt this Advent season. Ano po iyan? Enot? Standing. Yan. Kaya sabi niya, kung ang mga bagay na ini magpuunang mangyari, tumindog, dangan tumangad kamo. O, dahil man sinabi digding magturog sa laog kan misa. O, ang sabi po digdi, tumindog, asin magtangad kamo. Taharanina, an sa indong kaligtasan. Ibig sabihin, one of the postures of alertness is standing. Rinirepresentar kang pagtindog, iyo po ang paghigawa kang tao na malampasan niya, ma-overcome niya ang sa iyang mga kaluyahan, asinan sa iyang mga pagkakasala. Iyan ang sarong akto o gawi nin pagiging alerto. Ikadua, kneeling
Nakaluhod. Pinagsisimbolisar po kaini, ining sa tuyang paghingowa na maging mapakumbaba. Asin sa kapakumbabaan kita namimibi, nagahagad na papagkanigoon kan sa iyang presensya. So that's the first thing. That's the first disposition that we should have this Advent season. Alertness. Second, letter D stands for deepening our relationship with God. We grab this season, we grab this opportunity to deepen our relationship with God. Sad to note, ganyan na panahon po ang celebration kan Pasko has already been reduced to just a mere secular holiday. That's why, what do we concern about during Christmas? Anong pinaghahandaan ta? Anong pinaghahalata pag ma-Christmas? Number 1, bonus. Christmas break, Christmas vacation. Kaya sa iban, nakabook na ki mga tickets kung masain. Ngunya na Pasko. Yan. Ikadua, Christmas parties, Christmas reunions. Shopping. Sa indaw ngayon may sale. 50% off, 70% off. Yan. Diba? Ang saro pa, anong pinagkasiributan ta? Christmas decorations. Minagasto kitang milyon para sa mga pailaw, Christmas lights. Magayon man, maliwanag. Pero ang mas magayon na hapot, maliwanag naman daw ang laugkan sa tuyang mga puso. Yan. Yung ani mga maliwanago ng Christmas lights, pero siging iriwal sa politika. Siging paturot sa dahan. Magayon ng Christmas lights mo sa luwas kan harong, pero napatawad mo na daw so aki mong naglayas? Napatawad mo na daw so ago mong nagkasala sa imo? Napatawad mo na daw so sa imong tugang na uminagaw kan sa imong kahirasan? Baad madiklom pa pong gayuan sa tuyang mga puso. Ngunyan pigpapagirumdum po kita na ang pinaka-sentro, focus kan selebrasyon, iyo po ang celebrant. Minsan nakatutok kitang maray sa physical na selebrasyon. Nalilingawan ta na ang celebrante sentro kan Pasko, iyo po ang sa tuyang kagurangan. Sabi sa ABS-CBN, si Bro ang star ng Pasko. Extra lang po kita. Bako kita ang sentro kan Pasko, kundi si Kristo ang sa tuyang kagurangan. So grab this opportunity ining season of Advent, tanganing mapararom talalo mga tugang ang sa tuyang relasyon sa satuyang kagurangan. Next letter is letter V, vigilance. Magbantay, sabi kan sa tuyang ebanghelyo, tabaka biglang umabot sa Indoan aldaw, siring sa sarong siod. The problem with us is that we focus more on the time of coming instead of being ready for His coming. Kaya sa TV, perming may countdown. Ngunya na aldaw, 24 days to go before Christmas. Dawa pirapang days to go before Christmas. Kung dai ka man andam na mag-ako sa iya sa imong puso, asin sa imong buhay, mayo man iyan na halaga. That's why we are being challenged na ikonsiderar, gibuhon ang gabos sa satuyang buhay, mabuhay as if this is your last day. And so we make the most of your life. Mantangyaon kadigdi sa kinapang. That is one indication of vigilance. Ang sunod na letra is letter E, expressions of love. May tulo kay itong magturugang ma-Christmas, nag-urulay po sinda na regaluhan nila si mama ninda. 83 years old na po so sa indang ina. So enot na so eldest na medyo asinsado naman sa buhay. Aram po nito ang rinegalo niya kay mami niya, house and lot. Ugmahon so ina, pero sabi kanina sa sayang aki,
sana all, mapapasana all ka na lang. Sabi kan ina, salamat nga sa regalo mo, Noy, pero dakulaon manining harong, day ko na nga ni kayang magsakat sa second floor. Sa sobrang kadakulaan, day ko kayang linigon ni solo naman lang ako sa kuyang buhay. Day na apresyar. So second son, ang regalo niya po, sasakyan. Day ko aram pong Fortuner or Montero Sports. Sabi naman kang ina, kang naaraman niya na ito ang regalo kan sa iyang aki, na-appreciate ko man na tinauan mo ako nin sasakyan. Kaya lang dahil man ako tatao mag-drive. Ikadua ngaya, masain pa man ako, gurang na ako. Kaya kamong mga nag-iedad pa sa na mag-travel na po kamo habang makusog pa. Nakaiba ako sa sarong tour. Nahirak ako sa mga kaiba kong gurang. Nawawalat sa hotel. Kung bako man, nawawalat sa bus. Kung may attacking arthritis, dahil naman nakakasabay sa paglibot. Yan. Travel now while still able. Diba? Dahil naman ngayon akong dumanon, gurang na ako, 83 years old na ako, magparasain pa man ako. Dahil naman na makabit sa kuya. Dahil ma-drive sa kuya. Kaya, kang nadangog po ito kang youngest, nag-isip si youngest na ang irigalo niya kay mami niya, sumakaka-entertain kay mami niya. Kaya ang binakal po kay ning aki, so youngest, ang binakal niya po, parrot, a bird that can talk. Yan. Para ma-entertain si mami niya, ang special talent kay ning parrot na ini, makanusunugaring pag, bayong na ini, yan, ibo na ini, ang special talent ng parrot na ini. Makanus pagdangugon ano. Ang special talent kay ning ibo na ini, nakaka-recite po siyang mga verses sa Bible. O gari ka naman sa nagbasang Biblia, and not only that, he can recite the Holy Rosary. Oh, wow! Magayunon baga ano. Kaya ito naisip niya, irinigalo niya kay mami niya. Iyo mananggad na apresyaron kong maray kang ina. Sabi kang ina sa iya, Noy, ara mo ngaya ang pinaka-the best na regalong na-receive ko ngunya na Pasko. Suhali ngaya sa imo. Ara mo ngaya ginibo ko, prinitos ko, masiramon. Very delicious. Sayang, nakaka-recite pa man ko ki mga verses sa Biblia. That only gives us the impression, namumutan kong mga tugang, na sa tuyang regalo, our presents are good, but your presence is better. Your love, your heart is the best gift that you can offer your loved ones this Christmas. So that's the letter A, expression of love. The next letter is letter N. This is the season, this is the time na kung sa'y ninahagad po sa tuya na magtalikod sa pagkakasala. To say no to sin. To fight temptations sa satuyang buhay. How do we do that? 2 words. Flee and pray. It is better to be considered a coward in the face of temptations or devil than try to be a hero and fall. Mas maray pa ang magi kang buntol, dumulag ka sa demonyo, kaysa mag-isug-isugan ka, malaga pa ka man sana. So dahil ka nanggad magtaong address or cellphone number, masususug ka po kan demonyo. And the second thing that you need to do for you to be able to say no to sin is pray. Pray that when you have the courage to commit sin, you will never have the opportunity. Pray that when you have the opportunity, you will never have the courage. Say no to sin. And the last letter is letter T, which stands for trust. Usually, pag nadadangog tayo ng description, manunungod sa katapusan ng kinapang, ang usual reaction is takot. Itong pigaapod tang paranoid anxiety. Sobrang takot. Prediction ni Nostradamus, end of the world na ngayang year 2000, 2024 na ngunyan. Mga siring kayan, napaparanoid kita. Ang second man na disposition,
indifference and complacency, we do nothing about it. But the right disposition is the letter T. Trust and hope. We try to be more faithful to our duties, and we try to live a life of service and love. That is trust. So namumutan kong mga tugang, kung igwa po kita kaining mga Advent dispositions and preparations, I think we can say sa satuyang sadiri that we are now ready for the coming of our Savior. Amen? Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita, simbagon tayo ning mensahe kan Ebanghelyo, sarabay niya tong ipahayag ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan, kaglalanggan langit, asin kandaga, asin kay Jesu-Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam muli ka ng Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin inulubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang, unya na enot na Domingo kan Adviento, pinapangirumdum kita kan kagurangnan, na magmaan, tatibaadan sa tong mga puso, magabatan kan bisyo, pag-inom, asin mga kapurisawan sa buhay. Sa satong pag-andam, sa iyang pagdatong, magdulot kita nin mga pamibian sa tuya pong simbag, kagurangnan madya sa samong mga puso. Kagurangnan madya sa samong mga puso, para sa mga lideres kan sa tong simbahan, sinda na nagtutukdo sa mga katukdoan kan Diyos, maisabuhay man lugod ninda ini tanganing maging marahay na ihemplo sa kakabsan, mamibi kita. Kagurangnan madya sa samong mga puso. Para sa gabos na nagtutubod asin nagahalat sa pagdatong kan kagurangnan ngunya na Adbiento, magi man lugod ining mga aldaw kan paghorop-horop, tanganing mas magbunga ang buhay sa pagtubod, mamibi kita. Kagurangnan madya sa samong mga puso. Para sa mga nasyon na may gera, kagutom, asin kahorasaan, matapos man lugod ang sa inang pagtios, tanganing maubang sa baton ang pagdatong kan akit kan Diyos, mamibi kita. Kagurangnan madya sa samong mga puso. Para sa mga nawawaranindalan sa buhay, mahiling man lugod ninda ang liwanag ni Kristo ngunya na Adviento, tanganing ang sa indang pagsunod sa ilaw na ini, mahusay man lugod ang sa indang buhay, mamibi kita. Inigabos, idinudulot mi sa imo, O Diyos, magi man lugod kaming andam sa pagdatong kan sa imong aki, sa Jesu-Kristo, sa mong kagurangan. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang,
maako manlugod kan Dios sa mang makakamhan. Ako on man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to osin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, pakiakuan mga atang na dinudulot migikan sa mga karahayan mo. Ulit at tinutugot mong maging mahusay an sa mong devosyon, kunya na panahon, papagkanigwan ay ni maging premyo para sa mo, kan sa imong deng sagkod na pagtubos, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, sa enot na pagdatong, sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dalan, nin kaligtasan, na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo ang nahaman niyang gibo, makamtan mi ang panuga nangunyan sa pagbantay, pinangangahasan ming halaton. Kaya kaiba kan mga anggeles sa sinarkanggeles, kaiba kan mga trono sa sindominasyones, kaiba kan gabos talangit no na hukbo nagaawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabuas na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kabugabos, asin magkakan kainitay ni at sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtumon. Ang pagkabuhay mo di mo ipinapahayag. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan,
nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, kay baan sa mong Santong Papa, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay baan sa mong Santong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Peraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kehiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Jesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro, kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan asin manligtas, sa gabos na kapurisawan mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdato, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siriman ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kagurangnan, di ka na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburonyog, sosok sa imong kabutan.
Ikan na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. pong unya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kaparan, mga kasalan, mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigunay ka magdagos sa kuyang harom, alagad magtaram ka sana, asinan sa kung kalap, maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, mapakinabangan minugod ang mga misteryong pinagselebrar. Nahuli kay ni, kaming naglalakaw sa tahaw kan mga bagay na kinabanon, gibuhon mong mamuot ngunyan sa mga bagay na langit noon, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Uli ki Kristo na sa mong kaguranglan. Amen. Matukaw muna po sa nagkapirang paisi. Magkakaiga po inin second collection para po ini sa pro seminaryo. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaking Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 46,559 pesos and 20 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa ay yun 4,903 pesos and 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 29,911 pesos and 50 centavos. Sa Disyembre 2, agud 4, aldaw ni Lunes, agud Miyerkules, magkakaupo ng triduo masses for the dead sa oras sa alas 6:45 pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sa sobre na yaon sa may parish office ang makalag na buot niya tong giromdomon. Sa Disyembre 5, aldaw ni 9, sa oras sa alas 10 sa pagkaaga, magkakaiga po nin ukay-ukay, ang proceeds po kaini para po sa renovation kan parokya. Siring man, nagbuo na po kasuhapon ang misa nobenaryo para sa Immaculate Conception. Sagkod po ini sa Disyembre 8 sa oras na alas 5:15 pagkahapon. Sa aldaw ni 9, Sabado asin Domingo, ang nobena mapuon po sa oras na alas 5:45 pagkahapon. Sa Disyembre 9, aldaw ni Lunes, iyon na po ang solemnidad kan Immaculada Concepcion. Ang mga schedule po kan Santa Misa iyo ang mga minasunod. Alas 6:45 pagkaaga, alas 12:15 pagkaudto, alas 5:30 sa pagkahapon. Pinapaisiman po na si Reverendo Vicente D. Espinida Jr. kan St. Raphael the Archangel, Paris, Manito, Albay, o ordinahan bilang sarong padi sa Enero 9 sa oras na alas 9 pagkaaga sa St. Raphael the Archangel, Manito, Albay. Kung may aram po kamong kaulangan manunungod sa iyang ordinasyon, paisihon po tulos ang Chancery Office. Mapuo na po ang Santa Misa de Aguinaldo sa Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, mapuon man po sa Disyembre 16, sagkod po ini sa Disyembre 24 sa oras na alas 4:30 pagkaaga. Siring man, available na po ang 2025 St. Jude Calendar sa Satong Parish Office. Maabot man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka ng aging simana. Anonymous, 1,000 pesos, 500. Yaos Family, 900. Logroño Batalier Family, 500 pesos. Diyos mabalos po. Next Sunday, December 8, it's supposed to be the solemnity of Immaculate Conception. But since the same falls on Sunday, it was moved to the next day, to the following day, December 9. So we will celebrate the solemnity of the Immaculate Conception on December 9. Although this year, it is no longer considered as a holiday of obligation, but I would like to encourage all of you to attend the Mass, not out of obligation, but out of devotion. Devotion to Mama Mary and devotion to the Holy Eucharist. So our schedule for that day, December 9, the celebration of the solemnity of the Immaculate Conception are the regular schedules, 6:45, 12:15, and 5:30. There was a mention about the ukay-ukay. It's more of a, mas magayon pagdangogon, pre-loved clothes or things for our beloved St. Jude. Ang proceeds po kayo ni, bako ini mga simpleng ukay-ukay na linumaan po, mga branded items,
mga Hermes, Coach, yeah, I'm serious. May mga nag-donate po sa kuya na mga arog kayo ni mga pre-love clothes nila. Gusto pa man ninda, mga mamahalon, signature clothes. Kaya lang dahil kay St. Jude, itatao po ninda ini, ta kung ano man po ang proceeds kay ini, kan sa tuyang pre-love sale, itatao po ninda para sa renovation kan sa tuyang Paris. Lalong-lalo na dakol po pa kitang mga backlogs na dahil pa po kita nababayadan pagkatapos na pong pinakaray. Asin padagos ng pigpapakaray ining harong ni St. Jude. So that would be on December 5, Thursday. So ma-start po alas 10 nin aga. Pairinutan sa na ini. So baka nga ni may magtaong pre-love car o di siyempre maiinot na ka ng padi. So invitado ko po kamong mag-participate. But expect na bako po, siyempre, tama nga mamahalon po ini, mga signature items. So expect na bako po barato nga 100 sana, 150. So siyempre, huruha baba duman. Halimbawa, 500,000, mga 499 na sana, 499,000, mga siring po kaya. So please do help our Paris efforts. Thank you. Salamat po sa mga naglingkod sa altar, sa tuyang mga liturgical ministers, lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, choir, live streamer, at sa tuyang mga altar servers, and mga mass sponsors. Thank you very much po. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maheherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sa katabuhan, madatong na siyang yan. Tagunan kabulidan, tanuson ang mga lalang. Linigan sa tuyang puso, akonan kakurangan. Sa kinaman, ang liwanag sa kaligtaman, irukyaw sa katamuhan, madatong na siyang unyan. Irukyaw sa katamuhan, madatong na siyang unyan. Thank you and good afternoon.